Reit, mae'r joc yma amdan boi sy'n gamblo mewn Las Vegas. Ydy o Las Vegas? Na, mewn Las Vegas Cymru, mewn chyl. A mae o di ffeindio casino, a mae o yn y casino, fatha James Bond bach, mewn gwisgo tuxedo bob dim, iawn. Mae'n cyrraedd ti mewn i casino, a mae'n eistedd lawr, a mae'n chwarae'r gêm o blackjack. Reit, os da chi ddim yn gyfarwydd efo blackjack, weithiau maen nhw'n galw fo'n pontoon neu 21. A'r bwriad ydy i gael y cardiau chi i adio fyny 21. A os da chi'n mynd dros 21, da chi'n mynd y bust. So, mae'n eistedd lawr. A all of a sudden, mae Duw yn eistedd o'ch thymlo. Ok, da chi'n ddim yn disgwyl hynna na. Ond, diw'n ddim yn stori o'r Beibl. Ond fydd o eitha addysgol a gella neu chi ailfeddwl cyn gamblo. So mae'n eistedd lawr i chwarae blackjack efo Duw. A mae'n mynd iawn Duw. A mae'r dealer yn deud, pwy ti siarad efo met? A mae'n mynd, o na, dwi efo Duw efo yma. A wedyn mae'r dealer yn meddwl, o, mae boi yma nuts. Dwi'n mynd i cleanio fyny efo yma. Dwi'n mynd i cymryd chi'r cashiau i gyd. So mae'n eistedd lawr. Mae'r dealer yn dilio cardiau efo, iawn. A cardiau gyntaf fo ydy King, y frenin, o... Nawr ni'n dweud Diamonds. So gynnu fo King o Diamonds a chwech o clubs. So gynnu fo, mae King werth 10. Mae S werth 1 neu 11. Mae Queen werth 10, achos maen nhw'n gyfartal. Equal rights a bod dim. A wedyn mae'r Jack hefyd werth 10 am rhyw reswm. Os a ddim Jokers. Anyway. So mae'n slawch, mae'n cael King. O beth, beth oes, Diamonds. A mae'n cael, dyna mae'n bwysig. So mae'n cael King a 6, iawn. So gwnnw mae'n King, so gwnnw mae'n 16. A mae'n mynd, ho. Dwi'n mwynhau sticio. Mae'n meddwl i fo'i hyn. Mae Duw yn troi ato fo dweud, na, dos amdani, met. Tria dy lwc. Gwan, dos amdani. Efo wink bach yn ei lygad. A mae'r boi'n mynd, oce, hit me, dealer. A mae'r dealer yn mynd, ti'n siwch? Ti'n mynd ar chwech, ia? Mae wbath dros chwech arall yn mynd ar chdi'n bust. Mae'n mynd, na, gyno fi ffydd. Iawn? So mae'n dweud, hit me, a wedyn mae'r dealer yn rhoi cardyn iddo fo, mae'n troi o'r rownd. Pedwar. Oh, unbelievable. Gyda fo 20. Amazing, yeah. A wedyn beth sy'n digwydd, ydy mae'n meddwl, ok, does neb arall yn mynd i gael 20. Dwi'n bod un cardyn fedrwydd mynd â fi i 21. A hwnna di res. So mae'n dweud, dwi'n meddwl bod yn mynd i aros eto. A mae Duw, sbio ar ofa eto, a dweud, na, dwi'n meddwl dylech chi fynd amdani, met. A mae'n rhoi wink arall. A mae'n sbio ar Duw a mynd, ti'n siwr? A mae Duw ysgrygio. So mae'n mynd, oce, iawn. Wel, os di Duw y deitha fi, dwi'n mynd amdani. So mae'n troi at y dealer, a mae'n mynd, hit me! A mae dealer, tro mae'n sioct. Mae'n dweud, ti fo 20 met? Mae'n mynd, dwi'n gwybod. O pam, dwi'n sticio, ia? Mae'n dweud, na, dwi'n misio sticio. Mae Duw yn deitha fi fynd amdani. Oce, okay. Os ti'n siwr. So mae'r dealer yn cael cardyn allan o'r dec. Troio. A estio, mae'n cael 21. Mae'n curo. Mae'n troi at Duw. Mae Duw yn mynd, unbelievable! A hwnna di joc fe heddiw. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Os da chi eisiau eglu'r rhad, ella fedrwch chi... Wel, mae Uncle Raymond yn dod o'r wrtho fi. So, os da chi'n mynd i car boot sale neu rhywbeth, ella nhw chi weld o fanna. Yn gwerthu stwff. Stael efo security tags ymlaen. So, cewch chi fyny at y rhwrang o tang sy'n gwerthu stwff yma'n cael bwtsel efo security tags dal ymlaen yn amlwg wedi dwy'n nhw o truck a gofynnau wrth y fo, bydd i'ch deal efo'ch joc yna. Bydd i'ch joc.
So, yeah, diolch am wylio. Ta-ra!